Республикӑра ӗнер ҫӗрле тата паян кунӗпе ҫил-тӑман алхасрӗ. Ҫавна май ҫулсем ҫинче транспорт куҫӑмӗ йывӑрланнӑ, ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Лару-тӑрӑва Леонид Петров корреспондент тишкерет. Ҫил-тӑман 12 районти ялсене электричествӑсӑр хӑварнӑ. Ир енне 7 муниципалитетра линисене юсанӑ, тепӗр 5 районта Канаш, Комсомольски, Элӗк, Вӑрнар тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче юсав кунӗпех пынӑ. Вӗсенче пӗтӗмпе 8000 ытла ҫын ҫутӑсӑр пулнӑ. Лару-тӑрӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев энергетиксен ӗҫне ырларӗ. Ҫавӑн пекех вӗренӳ тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗсене социаллӑ объектсенчи лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑма хушрӗ. 35 социаллӑ объект, уйрӑмах вот илсессӗн 62 трансформаторный подстанци 18 ялта сӳнтӗ пулнӑ. Анчах та энергетиксем питӗ вӑйлӑ лайӑх ӗҫленӗ пирки тӑрӑшса паянхи улттӑ ирхине нумай-нумай ялсенче электроэнергие ҫӗнӗрен панӑ. Мӗншӗн тесен резервлӑ линисене куҫарма май килнӗ. Паянхи куна кӑнтӑрлана ӗнтӗ социаллӑ объектсем электроэнергисен юлни тӗслӗхсем ҫуккӑ. Уйрӑмах вот энергетиксем лайӑх ӗҫленӗ пирки нимле пӑтӑрмахсем те, аварисем, пысӑк аварисем пулса иртмен. Ҫанталӑка пула Шупашкарти аэропорт та ӗҫ-хӗлне чарнӑ. Ӗнер каҫхи, паян вара ирхи рейссем пулман. Тӗп хулара коммуналлӑ службӑсем юр вӑйлӑ ҫӑвассине хатӗр тӑнӑ. Паян урамсене 126 техника тата 136 рабочи тухнӑ. Пӑрвак ҫулсене сапма 507 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрленӗ. Ялсенче вара йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫулсене подряд организацийӗсем вӑхӑтра тасатса ӗлкӗреймен, ҫавӑнпа машинсем кӗрсе ларнисем пулкаланӑ. Ялпа ял хушшисенче машинӑсем юр ӑшне кӗрсе ларни тӗслӗхсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та пушар машинисене ирӗк панӑ ҫакӑнта хӑтарма вӗсене тухма тесе. Унашкал тӗслӗх пулнӑ Муркаш районӗнче. Пӗр хӗрарӑм хӑйӗн пӗчӗк ачипе ҫӑмӑл машинпа тухса кайнӑ пулнӑ, анчах та юр ӑшне кӗрсе ларнӑ пирки ниҫта кайман. Пушар машинипе вара пырса ӑна юр ӑшӗнчен туртса кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та пӗр ҫын та вилекеннисем те, аманнисем те нимле усал тӗслӗхсем пулман. Пӗрлехи диспетчер служби ҫынсенчен талӑкӗпех шӑнкӑравсене йышӑнать. Васкавлӑ службӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем водительсене харпӑр хӑй машинипе инҫе ҫула тухасран тӑхтаса тӑма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Игорь Ульянов.